Give it to me like. Hola, hola a todos, gente de YouTube, ¿cómo les va? Aquí les habla Lean para volver a ver este fenomenal episodio de Campamentos de Aventura, temporada 2. Y sí, todo salió exactamente igual. Ya saben, mismas eliminaciones y mismos equipos, ya saben, pero diferentes estilos. Así que bien. Vamos a ver cómo seguirá esto. Qué grandes cambios ocurrirá para el segundo episodio. Y sí, vamos que esto recién empieza. Y todo esto más en Campamentos de Aventura 2. Sin nada más que decirles, comencemos. Y aquí el episodio comienza como si nada, como algo de normal aquí. Ahí donde se presenta con Tex. Así que bueno, nada más de empezar una buena charla. Vamos, Hunter, sé que puedes, pero a veces se puede, a veces no con esta chica. Me temo que esta chica tuvo unos serios problemas. Tema duro, difícil, muy difícil para iniciar una conversación así. Descuida, seguro que pronto vas a mejorar. Mientras que Aiden y James se preocupan y quizás no, uno de estos momentos de quizás preocuparse por la competencia en vez de ver esto. What the fuck. James, por favor, James, un poco de concentración aquí por tus seguidores. Famoso como famoso. ¿Qué más da? En fin, mientras Aire sugiere, ya vemos que Crystal anuncia que va a haber otro desafío. Bueno, nada mal, hasta que ya Crystal se preocupa mucho por su comportamiento ahí de esto. Y quizás le dice a Oliver sobre quizás podría controlarlo poco a poco. Estoy seguro de que no será posible. Serás como esa persona, como esa tal persona, ya saben de quién estoy hablando, ¿sí? Iniciamos con el desafío aquí, bueno, algunos la pasan bien, de ahí tienen unas fogatas. Y sí, el desafío es el despiertatón para vigilar con las fogatas. Si es que se apaguen, están fuera. El que siga con fuego se gana la inmunidad. Y eso hay que ser probable. Probablemente bueno o malo. Mientras que la fogata siga encendida. Porque si no, ay, esto le llevará un poco a su equipo. Así que espero bien que se concentren. Y esto va a durar como unos días, horas o noches. Bueno, ¿quién más sabe? Mientras aquí vemos de que Rosa ya está juntando sus amistades con Maggie y Lake. Y mucho carisma por ahí. Mientras que la pasa genial, aunque no se debe por mucho, al mencionar ya saben a quién, hasta que ya se dieron cuenta, su hija. Un tema delicado. ¿Y cómo se lo tomaron sus padres con esto? Bueno, Rosa, parece que evadiste esa pregunta porque no quisieras hablar de ello. Mientras aquí James y Aiden quisieran, no sé, juntarse bien. Y parece que Aiden convence a James de quizás aliarse con Carol. Wow. Uy, así que James no convence mucho de esta idea, pero wow. Supongo de que Aiden lo tomará bien, aunque wow. Momento de grabar tus TikToks, clásico de TikTokers. Nada mal, James, nada mal. Hasta que, ay no, James es la primera en caer. No, bueno, vamos chicos, concéntrense, no se duerma. Ali, por favor, deja concentrar a Gunther. No, cuidado con eso. Lo necesitan para ganar esta inmunidad. Mientras que Hunter conoce a Ali.
Parece que no vio bien, ok, pero la reconoció por viendo de eso de sus, sus streamers ahí, pero supongo de que... What the fuck? Kai, ¿de dónde saliste? Bueno, no importa. Pero en fin, espero que Kai hagan también un buen trabajo. En fin, ahí van a charlar a los chicos que se van a hacer amigos. Mientras que Kai le viene a hablar a Maggie sobre quizás mantener bien con su aura. Y sí, Kai presencia el aura de cualquiera, que sean fuertes, buenos e incluso neutrales. Soy tan calmado, tan calmadito, bro. Hasta que yo está viendo a Kai conversando al otro equipo. No, no. Esto no va a servir de mucha ayuda, Kai, porque no olvides de que Maggie está en el equipo contrario. Eso sería como una traición, pero no, no es así. Ay, a Jun no le importa. No le importa ni un bledo. Sobre si Kai es un traidor o no sé qué cosa. Hasta que Rhea desconfía mucho y Connor también se opone. Bueno, entonces no nacen así. Tendrán que dejar de quizás verse del otro equipo o quizás mantener la boca cerrada. ¿Sí? Esas fueron las dos advertencias. Nada mal por ahí. Espero con Santa Virgen mía que quizás esto le dé algo de ventaja. O quizás desventaja. No lo creo. Mientras que aquí ya Connor se preocupa mucho de que él sea el adulto mayor de todos. Sí, tiene como 50. No me confundo. Así que, nada. Por aquí Rey habla de su sueño de nacer en Bollywood, de todo esto de ser actriz. Y no, nació de pocos papeles, como si fuera una actriz de segunda. Y sigue siendo, aunque la vida no es tan fácil que digamos. Por ahí, quizás puedas mejorar un poco sobre tu carrera. ¿Quién sabe? Quizás algún día podrías llegar a alguien ser famoso. O ser alguien, ya saben, con verdadero protagonismo. Ay, no me gustaría cómo terminará esto. Pero ya saben, ya lo saben todo. Bien, ya es de día y Rosa, María, Maggie, Kai y Jul cayeron. No. Vamos, Ley, mantente despierta. What the fuck. Carol, ¿qué hace con ese lobo? Pero tranquilo. Digamos de que Carol es amante de los animales. Ayuda a proteger a los animales de cualquier peligro, en cualquier peligro que pueda estar. Pero ni modo. Es seguro. Seguro de que quizás vaya a estar sobre la alianza de Aiden y con James también. Ay, yo creo que esto no puede durar mucho. ¿Saben por qué? Bueno, mejor me callo. Ya van a saber por qué. Porque quizás va a haber un pequeño cambio. Quizás que sí. Bien, entonces Carol lo tomará en cuenta. No, Connor cae. Espero que ninguno se quede dormido, porque si no, yo también me duermo. Justo a esta hora. Ay, no lo creo. Esta vez sí o sí, Hunter no se rinde. Y Ali tampoco. Es muy divertida. Hasta que, hoy no, James y Lei cayeron. Bueno, igual fue divertido. Miren cómo duerme. No, Hunter. No, por favor. Tú tampoco. No. Vamos, mantenerte despierto. No. O sea que quedan dos. Carol y Ali. ¿Quién de ellas ganará de su equipo? Ay, no puede ser. Hasta que ya se le está apagando la fogata. No. Necesitan madera, pero ya. Vamos, chicas. Sé que ustedes pueden. ¿Dónde está la madera cuando se necesita? Krista, ¿qué tienes en la espalda? Un poco de sabotaje. Nada mal para ti. La hija de papá. No. Hasta que, bueno, el equipo verde gana.
Así que otra vez el equipo naranja tendrá que ir a la ceremonia de eliminación para eliminar a alguien. Nada mal, así que veamos qué pasará. Mientras que aquí ya el equipo de Aiden ya planea para eliminar a Lake, pero creo que James se opone y decide eliminar a Maggie, ya que Lake es, ya saben, alguien icónica. Y, uy, no puede ser. Ay, desde que ella es la líder, no puede ser. No, por favor, chicos, no peleen. Seguro que esto va a terminar muy mal. No, James. ¿Qué estás hablando? Ya fue. Estropearon el plan. Hasta que le da manitas a Aiden. Oh no, Carol lo piensa de mal, así que... Ay, no puede ser. Piensa que Aiden también es culpable. No, lo tomaron por tonto. No puede ser. Sin duda, James la cagó. La cagó muy duro. No esperaba de que fuera así, pero nada, ¿qué más puede ser? Ay, por favor. Eden, sé que eres fanático de esto, pero creo que quizás vaya a ser la manera de quizás darle un poco de tiempo para pensar. Ah, James, por favor. Espero que si no ganes, no importa. Perderás a alguien como un amigo. Mientras que la alianza de chicas de Maggie, Lake y Rosa María se pone impotente. Y ya saben qué va a pasar, porque vamos a ver esta segunda eliminación. Muy intenso. Así que a votar. Vamos a ir. James. Uy, como que esto me late de que no será bueno. O será malo. O bueno, ya saben. Bueno o malo será neutral. Mientras que así sea, aquí está. Primer voto, Carol. Segundo voto, James. Tercer voto, Carol. Cuarto voto, James. Empate. Quinto voto, Carol. Sexto voto. Y la persona eliminada de Campamento de Aventura es Carol. Era más que obvio, porque ella era la líder. La líder de esa alianza de Aiden. Pero no, ni modo, no le importa mucho, así que se va. Sin antes de que le acompañara a uno de estos animales, o sea, ese águila. Bien, Maggie, es momento de que sigas en camino porque necesitas esto para llegar lejos, pero creo que esta vez no será fácil. Mientras que Aiden, creo que ya es momento de ver y seguir adelante. Bueno, nada mal. Le daría 9 de 10. Un poco de esa eliminación, pero bueno, ¿qué más da? Al menos los personajes ahí fueron muy charlatanes. Así que, bueno, estuvo bien el desafío. Y sin nada más que decirles, soy Lean y les deseo a todos buena suerte.